El verano llegaba a los campos que rodeaban Hogwarts, pero el castillo estaba sumido en la tensión tras la partida de Dumbledore y el arresto de Hagrid. Harry y Ron, frustrados por la injusticia y la imposibilidad de visitar a Hermione, decidieron seguir a las arañas hasta el bosque prohibido, acompañados por Fang y la luz de la varita de Harry que iluminaba apenas el oscuro sendero. Tras internarse entre raíces y ramas, llegaron a la vasta hondonada de Aragog, la enorme araña amiga de Hagrid, y sus hijos, gigantescos y amenazantes. Aragog les aseguró que nunca había atacado a humanos, y que la verdadera amenaza del castillo era otra criatura terrible, tan peligrosa que ni él se atrevía a nombrarla. Cuando parecía que las arañas los rodearían, el inesperado coche volador del padre de Ron irrumpió, apartando a los monstruos y llevándolos a salvo de vuelta a la cabaña de Hagrid. Exhaustos y temblorosos, reflexionaron sobre la inocencia de Hagrid y la amenaza que aún rondaba Hogwarts. Harry recordó que la víctima hallada en los aseos podría ser clave para resolver el misterio de la Cámara de los Secretos: Myrtle, la Llorona.